trop peu d'eau dans les réservoirs, trop peu de lettres dans les mots, trop peu d'argent dans les poches, trop peu de temps pour la vie quand elle se rapproche de la mort. Apportez-moi un changement, tel que je ne reconnaîtrai pas les visages qui viennent vers moi dans la réunion des eaux. Les aiguilles de pin pourrissent, les pivers ne chantent plus. Comme si elle était mon problème, la solitude. Elle n'est pas la mienne. Moi, j'ai bâti ma maison, encore que je ne connaisse la forme du vide. J'ai essayé avec des mots de comprendre les choses. Que pourrait-il me dire de moi-même, de ce trou où je suis le centre du cercle et le balancier autour du cou? La radio jouera et le livre dira « Il y a une autre vie ». Le linge plié, les draps festonnés, des linges d'enfants et la serviette colorée, des premiers mots sans ombre ni lumière. Pourtant, des choses arrivent toutes seules, prévisibles. Lessive humide, séchée par le vent, 2 tasses de riz sec dans l'eau, 15 minutes à petit feu. J'ai aussi préparé un enfant à me remplir, malgré mes pensées de vie. Ce qui permet de comprendre, par exemple, des cloches attachées à des fils d'azur aux franges de l'habit des Kohanim. La couleur est essentielle avant que n'advienne le son. Cela ne ressemble pas à des stalagmites, ni aux gouttes des stalactites, ni à la patience du palmier, ni à la photosynthèse de la lumière, ni à la sérénité du cactus, ou à la coulée des alluvions fertiles d'un ventre, mais à une faille, à une fissure, à une blessure, comme un cri, sans exutoire, la terrible tension qui s'ouvre entre mes yeux, pas comme la détente d'une corde à linge, ou à l'explosion d'un miroir dans un terrible ralenti. Sur la route d'Ofra, une femme me regarde de l'autre côté de la fenêtre, des barreaux bleus verdâtres, comme un phénomène qui vient à son encontre, comme un écho disparu, une petite vague. Des ailes déployées ne sont pas l'envol, mais un corps porté aux confins d'un battement ou d'une courbe où tu déposeras, en le touchant, une perle de blancheur. Des mains ouvertes sont la mesure d'une perte, une quête aux confins du monde, une embrasure de porte ou de fenêtre, un mur qui conduit les lieux et rien ne pourra empêcher les doigts de se déployer comme des oiseaux de proie. Quand tu invites la fiancée pour respirer son parfum, écoute mes mains étreindre dans la pure obscurité le leur
de la douceur. Ma connaissance du silence dérive du désir, clos en mon corps comme une bulle qui ne peut être avalée ou rejetée. Ma voix résonne d'objets, de gestes et de jugements tissés dans ma maison. Ma connaissance de la poésie vient de ce qui est étouffé et se referme, comme une bouche scellée par une fissure, réunie et sépare les lèvres. Une langue aime et cherche à embrasser, à engendrer et à prononcer les noms du désir.